Kemana nih orang nih, kok nggak nyampe-nyampe? Kok nggak Ramadhani katanya mau dateng nih? Janjinya jam 10 nih. Udah asar lagi. Hah, ngopi dulu deh. Ya, habis. Bu. Bu. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Eh, kemana sih orang nih? Bu. Apaan sih ya? Lagi sholat manggil-manggil. Ah, bikin kopi dulu nih. Kopi mulu dari tadi, udah berapa gelas kopi Eh, lagi, ini kopi lagi. Nungguin kok ngamal nggak dateng nih. Udah cepet bikin dah. Udah. Ya bentar. Pusing palanya ah. Tungguin dari tadi nggak ada yang datang nih. Ah, kacau nih orang nih. Nih kopinya nih. Ah, gitu dong. Ini istri soleha namanya. Kok setengah? Lah, dari tadi udah ngopi terus. Udah dua noh. Kembung nanti perutnya ngopi Mana mulu. enak nih kopi setengah nih. Habis kopinya, tinggal itu doang. Ah, udah biarin deh. Pada nggak ngopi. Pahit betul nih. Ah, Kan udah dibilang Aduh. kopinya habis, gulanya habis noh, tinggal segitu. Siapa suruh ngopi mulu dari tadi? Kacau nih ah. Udah deh, sana deh. Udah lah. Ah, kopi setengah ini mana si Dani nih? Ah, pahit bener ya. Ah, ngantuk udah, gua tidur dulu dah. Ah, kacau nih ah. Mana lagi rumahnya? Ini rumahnya. Bener nggak salah lagi kan? Kaget orang jambu jambu. Oh ya, kayaknya iya nih. Paling tuh. Cuaca mendung nih. Mata lu. Oh iya. On. Ah, buset, gua pakai kacamata. Udah deh yuk. Kemudian ada orangnya sih. Ada, udah janjian. Lu sih nyasar mulu, buset dah. Nyasar, emang tandanya udah kagak ada, gimana lagi? Ya udah deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, buset dah lu. Tidur kali ya? Apa kelamaan Tok, kita? tok, tok. Eh, buset, tidur. Ya, dasar pelor. Buset dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, loh. Ya, dia tidur. Wah, jam berapa nih lo? Dari tadi gue tungguin. Lu yang punya jam. Ah, Tanya jam berapa? Ente bilangnya jam 10 tadi. Keliling-keliling gue nyasar, buset deh. Lu tau sendiri aki-aki gue bawa nih. Ngapain gue ya? Kullu amin wa antum bikhair. Dosa Iya, lo, lebaran lu. dosa lo banyak loh. Minal aidin, wal Ya faizin. Allah. Oh buset deh, perutnya nyangkut banget. Duduk, duduk. Lu pakai ciuman segala. Iya, lah biasa. Kangen deh. Amat, amat sih gue tungguin dari tadi lo. Gue tidur-tidur. Lu kenapa tuh angsana tan Ah. lu bukan segang. Ya, pohon angsana buat patokan. Itu makanya. Nah, sekalian tukang sate mangkal buat patokan di jalan. Gara-gara tuh pohon, gue saya muter. Nih gangnya, bukan. Ini ada pohon katanya di sini. Gue jalan lagi, gue cari ini bukan, nggak ada. Iya. Balik lagi gue ketemu, nggak tahu pohon tuh udah ditebang. Ya udah makan ini nih. Aduh, pusing nih, nih ada ini nih. Oh, apa tuh? Pisang ya, tadi gue makanin aja di jalan. Kok separuh sih? Bayangin jam 10 nggak makan siang, gue makan Nggak pisang. niat lu ngasihnya. Ini ada tamu lo. Hah? Kopi tiga. Gua sendiri tadi, gua nunggu, nungguin ente. Sampai tiga buset. kopi, bini gua bilang habis. Separuh ya terakhir gua Iya, minum. iya, Jadi, iya. buat gue nggak ada. Ya nggak tahu bini gua tuh. Udah ngomel aja nih tadi, ngopi terus. Ini pisang dari mana nih? Jangan nyuri tempat tangga lu nih. Satu sisir tadi gue makanin di jalanan. Lu beli? Nyabut. Iya. Buset dah. Udah cobain dulu tuh. Buset deh. Ntar gua mau tutup lagi nih kalau nggak dimakan. Wah ini enak nih ini. Bini gua tuh. Bakwan. Ini cikaret. Di karet. Set. Bala itu manisan. Eh, ngomong-ngomong badan lo gak lebaran sekarang. Ya, lu nama lebaran bukan sempitan. Ini lah.